Kementerian Kesehatan sampun nyiagayang 6.047 fasilitas layanan kesehatan, fasyankes, saha layanan kesehatan para pemudik ring arus mudik miwah balik Lebaran. Kawentenan genah fasyankes kasiagayang ring jalur darat sakadi stasiun, terminal, pelabuhan, miwah rest area. Mudik inggih punika tradisi masyarakat Indonesia sane kalaksanayang nyabran warsa ring perayaan Idul Fitri. Arus mudik ring sajeroning perayaan Idul Fitri ketah kasarengin tingkat kecelakaan lalu lintas sane ngwentenin korban jiwa. Pemerintah ring parindikan puniki madue swadarma sane kaanggen mastiang arus mudik prasida mamargi antar, taler nyusutang pamargin sane kaon. Punika taler ring sektor kesehatan madue tanggung jawab mangda pamargin mudik sehat, aman, miwah selamat. Parindikan punika Dirjen Pelayanan Kesehatan Kemenkes Bambang Wibowo maosang, midabdabin arus mudik warsa sane mangkin Kemenkes sampun nyiagayang 6.047 fasilitas layanan kesehatan, luiripun 932 pos kesehatan, 4.040 puskesmas, 303 benang rumah sakit ring jalur Pantura, 144 rumah sakit rujukan, 207 kantor kesehatan pelabuhan KKP, miwah 188 Public Safety Center, PSC 119. Bambang maosang jumlah puniki sampun ngakehang saking lebaran sane sampun lintang, inggih punika 3.901. Fasyankes taler madaging layanan informasi kesehatan miwah akses kesehatan majeng ring masyarakat utawi pemudik. Ini kesiapan faskes. Kalau dan juga pos kesehatan, totalnya 6.047, jauh lebih banyak dibandingkan tahun lalu. Tahun lalu hanya 3.900 lebih, ya, 3.900 sekian, ya. Tapi tahun ini itu ada 6.047. Ini jauh lebih banyak. Nah, mudah-mudahan masyarakat bisa mengakses lebih mudah, lebih nyaman. Nah, ini, apa namanya, mana saja itu juga ada, ya. Termasuk PSC 119 itu lebih banyak. Tahun ini 188, tahun kemarin 100, berapa tahun kemarin? 157, ya. Tapi tahun ini bisa lebih banyak, 188. Bambang maosang silih tunggil fokus dukungan kesehatan sane kaicen olih Kemenkes ring mudik puniki kawentenan fasyankes inggih punika pemeriksaan kesehatan majeng ring pengemudi, pamekasnyane pengemudi angkutan umum sane madue jarak tempuh 4 jam nanggu utawi sane madue rute sane dahat doh, minakadi pengemudi bus antar kota miwah antar provinsi. Panureksan puniki kamargiang mangda prasida antuk ngreredang faktor resiko kecelakaan ring arus mudik. Majalaran antuk asil panureksan sane sampun kamargiang puniki, jagi pacang kaarepang ring Kemenhub kadadosang rekomendasi, parindikan punika jagi kalanturang antuk ngamedalang putusan sane manutin rekomendasi petugas kesehatan. Saking Jakarta, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa nguningain.